Ba aswk duita bujak ma nari de bus bujak na phung pri buna kamo. Ang naharjak. Nong nong ma khana ban sida kotor ma he. Pura ban kotor ma mo. Yang o khe Hero ni bike advertise rok khai tongo tak to phojan somai da. Mo Hero ni rok. So hello guys, welcome back to new video. Again, norok bai onek dini pore tini se malai phisigo. Tani hingkha khe vlog rok khainai ang swkang wngphra o. Time se maliya vlog khainani. Phungo hingkhe bo college thangdi. Hingkhe ba sarigo phaikha hingkhe no mai chakha hingkhe kunu rest rust kwrwi khe tuition thani. Tuition paima sa horni 7:30 hingkha khe bo time o vlog khlainai hino. Jedino college kwrwi hingkha hingkhe adino bo tuition tongo hingkhe time se maliya vlog khlainani. Aboni bagwi norokno vlog kwtal kwtal phunugwi maya se wng tongkha, aboni bagwi sorry. Hingkhe tabuk hingkha hingkhe chwng nogo thalai nai tongo, hampu bai kwnwi. Ani income certificate rok kisa nai phai scholarship ni, oro puja ni swkang no chwng submit khlaina nango. Hingkhe amoni bagwi tamni nai income certificate rok nai online apply khlaiwi joma rinani bagwi ta. Aboni bagwi tini thangwi khwna phainai jat ta. Aboni bagwi chwng tabuk nogo thangna nai tonglaio. Joto tiyar wngwi ready wngjak hampu bo. Thalai mankha ble. Chwng tabuk thanglai sinai ta. Hingkhe petrol rok dayo koi pai kha oro. Ani bike o bo fuel kwrwi kha bwla, amoni bagwi petrol dayo koi pai kha. Hingkhe tabuk hingkhe chwng nogo thanglai sinai ta. Tabuk hingkha hingkhe Omorpur o sokphaijak. Yang o eko norok nugwi mankha I love Omorpur hinwi je o wngkojak o gana o sokphaijak tabuk oro. Haino bathak laijak kisa oro bathak thana hinwi habo bathakna mungjak hwnkhe borok waisa phano sokphaiya bini life ni. Hwnkhe aboni bagwi borok bathak rogo thangwi naina muchungjago ta hwnkhe aboni bagwi bathak tonglaimani. Bo photo se bujak paikha duita. Oro khe achukma jaga rok swnamjak agi khe mo agi ang phaibo rok oro omo hai I love Omorpur hinwi je swijak tongmani mo agi khe thepajak ya taksi. Nong nukma khna oro ban sida kotorma hi. Pura ban kotorma omo. Hingke o gana hingke to Ma Chondini mondir tongo. Hingke oro mela phuru je waisa phaimani ang bo. Hingke tabuk si taisa tei ta. Oi to tongthok oro. Sagre. Nwng to hai phano ma phai ko yango na. Tak sok pai wngya sok pai glak kamo. Ba aswk duita bujak ma nari de bus bujak na phung bwrwi khe buna kamo. Ang naharjak. Hingke thanglai sinai tabuk hingka hingke para bo hachal hingke ba nogo kisa dakti thangna nango hingke aboni bagwi chwng dotin se mai mui se yang phailai sio. Hingke thanglai sinai na? Taka thanglai sinai. Tabuk hwnkhe chwng nogo sokpaikha, nogo sokpai akong ri rok change khaina bagwi hwnkhe hoi khe kwchak khe phaimani mai mui chaliya lengsuka. Hwnkhe hawa hachal bwla hwnkhe yakung rok bisima rok sai thangwi aswk bike kama kama hwnkhe tabuk sokpaiya hwnwi bwkhanai rok samya tamo hai wngkha khem phaimani bike kamani kubul suka. Hwnkhe tabuk khe nogo sokpaikha akong terrace o khai tongo ta. A few moments later. Tabuk hwnkha hwnkhe Duski o thana nai tongo, kisa hampu bai, hampu bo kisa ri rok subina kho bini blouse rok tambo. Hwnkhe ang bo scholarship ni apply khlainani bagwi thana nai tongo ta. Hwnkhe eko chwng ta thanani bagwi lama o ongkhorlaijak ready wngwi. Norok bai Duski bazar sogwi malai sinai. Tabuk hwnkhe sokphaijak Duski bazar o. Tini bazar bar bagwi borok kwbangma naidi bazar o. Yang o hwnkha khe Hero ni bike advertise rok khai tongo, tak to phojan somoi da. Mo Hero ni rok. Wow. Tamo Kores mamo, tamo ZMR de. Yang local bazar ni bising khe yang jang se borok bang. Bazar bar khe. Tabuk ri subrinani bagwi yang ri subrima dogan no phaijak. Ri subrimani chwng oro mang subrio omo hai ta. Jekunu bini ri subna khe chwng oro mang subri paio. Ta kisa bazar guri thangna yango. Tamo buphang bwsarok tongmo. Oro bagwi norok kaham khe nuk glak video rok. Ri rok phal tongo. Yang ni kisa thang nai khna ta. Ri palaimani jaga ekdom. Tak to puja rok bo gana hwnkhe ba. Tini taisa bazar bar hwnkhe ri rok palaimani jak ta. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe nogo thalaisinai, hwnkhe chwng oro ri rok suri paibaikha, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe nogo thangsinai ta. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe Duski bazar ni nogo sokpaidrop tabuk no. Hwnkhe vlog rok tei bisi dok lailiya. Hwnkhe tini vlog omswk wngnai, hwnkhe norok next vlog o kwtal vlog twi dotino malai phinai. Bye.